Salmo 118. Sa' li capítulo Salmo 118, versículo 1 naxye chi jo'ka'in, Naqil sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, b'antiox aawe li xatxaqli. Junelik chexb'antioxinq chiru li Nimajwal Dios, xb'aan naq a'an chaab'il li ruxtaan li Qaawa' junelik wan sa' qab'een. Cheyehaq ta Eb' la eb' laj Israel, li ruxtaan li Qaawa' junelik wan sa' qab'een. Chunlan, aniheb' laj Israel anaqwan? A'an laa'o li wanko arini. Junelik chexb'antioxinq chiru li Qaawa' b'an naq a'an chaab'il li ruxtaan sa' li qab'een, chan. Ani naxpaab' naq li Dios k'ajo' xch'ina'usal li ruxtaan li Qaawa'? Li Dios maajun wa nakatxkanab'. Naq nakat-ok chi hilank, li Qaawa' yoo chawilb'al, chan li Santil Hu. Chan li raatin li Qaawa', Laa'in nakin'ilok eere, chan, wankex sa' li wuq', chan, ut laa'in ajwi' nakin'ilok re li tz'ak li sutsuukex wi', chan li raatin li Qaawa' Dios. Naq xooyo'la, hermanos, li Qaawa' xtikib' chaq qilb'al, chan sa' li Santil Hu. Toj chalen chan naq ink'a' chi nekex'ilok, chan, laa'in ajwi' yookin chi ilok eere naq saq aj chik rismal leejolom, chan, toj laa'in ajwi' yookin chi ilok eere, chan li Qaawa'. Por eso aajel ru laa'o hermanos junelik qab'antioxi chiru li Qaawa' li usilal li naxb'aanu, jo' yoo xb'aanunkil li saaj winq a'in li hermano Hugo, xnaq tana sa' xch'ool, ok wi' chik re xketb'al wi' chihab' link'ulunik, ok ta chaq chi k'oxlak, ok ta chaq raatinankil li yuwa'b'ej, Papá, ok wi' chik we xb'antioxinkil, tijon chaq chiwix re naq wanq lintrab'aaj re naq tinb'antioxi link'ulunik arin sa' Sa' li jalan tenamit, chan tana. Laa'in nink'oxla naq jo'kan naxye li teelom porque wank jun linteelom laa'in, jun ajwi' linteelom. Li k'aru naxye, naxye we, Mamá, ok we xb'aanunkil a'in, mamá, tenq'ahin chaq. Nannaw naq laa'at xmoos li Qaawa' Dios, wa' aran jun laamayej, mamá, pero tijon chaq chiwix. Ut naq twil li xloq'al li Qaawa', naq xink'ul li k'aru xinpatz', tootijoq wi' chik, a mamá, laa'at chik nakanaw ma taasik' junaq li pastor. A'an a'an naxye we linteelom. Jarub' chihab' wan re, wankeb' oxib' xkok'al linteelom, pero toj mamá, toj wik'in. Ma us tinb'aanu mamá? Entonces laa'in ninye re, k'a' raj ru nakak'oxla? A'in raj nink'oxla xb'aanunkil, pero xb'een tootijoq tojo' naq tin'ok xb'aanunkil. Kama'an li teelom nanaq sa' xch'ool li Qaawa'. Maajun sut taasachq sa' xch'ool laa'o ajwi' li na'b'ej yuwa'b'ej aajel ru naq tqayeheb' re li qalal qak'ajol antes ke li k'a'ru ok re xb'aanunkil, xkanab'aq wan sa' ruq' li Dios, qayehaq wan re li Qaawa' ma jo'kan u malaj ink'a', re naq jo'kan lix respaldo li Dios wanq rik'in junelik. K'e junaq x'aplauso li Dios, hermanos. Por eso laa'at li na'b'ej yuwa'b'ej nawaj xyeeb'al aawe, mare ink'a' ka'ajwi' cho'q re li hermano pastor, mare ink'a' ka'ajwi' cho'q re hermana pastora, aatilal laakach'in hermanos, hermanas. Wi xawil laakach'in yoo chi yaab'ak, patz' re. Ye we wa' k'aru nakak'ul, ye we. Ye we ko' k'aru nakak'ul, maak'ul sa' aab'een li ch'a'ajkilal. Maachoqi wan, maatik wan xjosq'il, mare toj maji' naxye aawe k'aru na'ok re. Ut chi kama'an laakach'in tye aawe, Mama, kami yookin xk'ulb'al. Chanchan b'i' naq maak'a' chik xb'anol li ch'a'ajkilal wankin wi'. No. Todo tiene solución. Chixjunil wan xb'anol rik'in li Kristo Jesús. Chixjunil wan xb'anol rik'in li Qaawa'. Jo' yookin xyeeb'al aawe anaqwan, k'a'ruheb' xmaak li kok' saaj ix yookeb' risinkil xyu'am? K'a'ruheb' xmaak li saaj teelom? Mare li na'b'ej yuwa'b'ej k'a' naxchunub' jun k'amokaq li xq'onal chixk'eeb'al xna'leb' li alalb'ej. Laa'in wan momento nawil linkach'in yoo chi yaab'ak wa'. K'a'ru taak'ul wa'? Ye we, laa'in laa mama' toj yo'yo'kin. Ye we wa', k'a'ru yookat xk'ulb'al? Ut li Dios naxk'ut ajwi'. Naxk'ut ajwi' li Qaawa' re naq chi jo'ka'an laakach'in ink'a' nakakanab' xjunes. Tijon chirix laakach'in. Laa'in junelik naxye we linteelom mama'. Nawab'i naq maak'a' xtrab'aaj linkach'in, ninhupu wi' sa' li artal, Qaawa'. Yookin chi rab'inkil naq linteelom maak'a' xtrab'aaj aran los Estados Unidos. Pero Dios, b'aanu usilal awa', wan chi chaq sa' li osob'tesiik, chankin re li Dios. K'aru xye we linteelom mama'? Jaye' xinkut wib' chi ch'och', chan. Naq kit'ane' lintrab'aaj, se ke yo chaq wilb'al linteelom al. Dios, mamá, xoorab'i li Dios, chan. Hasta laa'in xinyaab'ak. Li Dios ch'ina'us laj b'aanu. Por eso ninye aawe laa'at na'b'ej yuwa'b'ej, aatila laawalal aak'ajol. Aatila laawalal aak'ajol. Yo chik aran jun raqal chik li raatin li Qaawa' taaqil Eclesiastes. Capítulo 11, versículo 9 naxye, Laa'ex li toj saajex, cheyalaq xsahil lee saajilal. Cheb'aanu li k'a'ru teeray ru, li k'a'ru te'wulaq cheru, a'b'anan tento naq teek'e reetal naq sa' jun kutan taaraqo'q aatin li Dios sa' eeb'een. Chekanab'aq xk'oxlankil li k'a'aq re ru taach'i'ch'i'inq eere jo' ajwi' jo' ajwi' li ch'a'ajkilal. Chenawaq naq ink'a' najt texwanq sa' lee saajilal, jo'kan naq maak'a' na'ok wi' li k'a'ru nekeb'aanu. Jab'i taawab'i, Ko najt tatwanq lee saajilal, ma ta chi laa'ex li kok' ixq li nekek'e rib' chi k'ame'k de quince años, ko najt ta naxyal lee sahil lee mama'. Ut mare laa'at naq xak'e aawib' chi k'ame'k ut ink'a' ajwi' nakaloq'on li Dios, ink'a' ajwi' nanaq sa' aach'ool li Qaawa', ut jo'q'e put chi taayal xsahil laasaajilal. Mare laa'at li saaj winq ink'a' nakara li Qaawa', ink'a' nak'oxla li Qawa' Dios, jo'q'e put chik taanaq sa' xch'ool laach'ool xk'eeb'al xsahil xch'ool li Qaawa'. Mare de 18 años xatch'inakam, jo'q'e put chi taab'aanu li yo chi xyeeb'al qe li raatin li Qaawa'. Chinaq sa' leech'ool chan naq moko najt ta roq leeyu'am chan, ut chinaq ajwi' sa' leech'ool chan naq li Qaawa' taaraqo'q aatin sa' leeb'een chan li raatin li Qaawa' Dios. Hermanos, hermanas, k'a'ru li nakaweek'a rik'in li raatin li Qaawa' Dios? K'a'ru nakaweek'a? Ma ka'ajeb' li saaj yo raatilankil li Qaawa' laa'o li toj nokoruhan? Qayalaq xsahil li xk'eeb'al xloq'al li Qaawa'. Qayehaq resilal naq li Dios mas chaab'il, hermanos, hermanas. K'aru tawi' taaruuq qatoj wi' jo' kixye li qahermana Zoila laj b'ichanel? Wi ta raj tatruuq raj qatoj li qayu'am, hermanos, mare too'ok raj xk'ayinkil li k'a'ru qe ut qatoj raj re li Dios li qokik sa' li santil choxa. Ma jo' ta rehan? Teneb'anb'il jun tz'aqal li xtojb'al rix li qamaak naq ki li Jesus kik'e' chiru li krus, kixjap re, kihoye' li xkik'el, ke'xk'e li korona k'ix sa' xjolom, xe'xchuub'a, xe'xtz'eqtaana, xe'xmajewa, ut a'an a'an tento taatoj xtenamit li Qaawa'. Tento tz'aqal tqatoj, pero k'aru taaruuq qab'aanu anaqwan naq toj wan laayu'am? A'an naq qasik'aq li Dios, qasik'aq li Qaawa', qak'amaqeb' chaq li qalal qak'ajol, no importa de cuántos años tiene, pero techalqo hermanos. Re naq eb' li qalal qak'ajol tqak'ut chiruheb' sa' jun li kutan naq tookamq, eb' li alal k'ajolb'ej a'an, a'an wi' chik te'xk'am re jo' li xqak'uteb' chiru. Pero wan nawil anaqwan li na'b'ej li yuwa'b'ej yawan Nanume' li kutan junjunq chatanarataw ta wi' li paab'ank. Toj yo chi ilok chirix li ixq, toj yo chi ilok chirix li winq, wilaq wan ma te'usaaq chan, wilaq wan ma te'xkub'si rib' chan. K'aru aj e nakawil rix li winq? K'aru aj e nakawil rix li ixq? Il laawe laa'at. Il laawe, ileb' xyu'am laawalal aak'ajol. Mare yooqat xaq xk'eeb'aleb' reetal li tenamit naq xwulak li kamk, naq xwulak li aksidente, xkohat at po'r. Ma tqaye ta naq ju xatwulak sa' choxa? Biblicamente naxye naq li ani nakam sa' li maak maajon julaj taaril ru li Qaawa'. Porque a'an tz'aqal naxye li Santil Hu. Chi moko li pastor ta chi tqasik' junaq junmay chi pastor re raj naq te'tijoq chirix re raj naq tk'ule'q li raam. Maak'a'. Arin tento tqayal li qaq'e laa'at li wech ixqilal. Yal aaq'e, mare laasumaatin junes kala naxb'aanu. Wiq'ib' aawib' chiru li Yos, li Yos tixyiib' laach'a'ajkilal. Kanub' naxye amén. Jarub' sa sa' xch'ool rab'inkil li raatin li Qaawa'. Laa'o li toj kawo qayalaq xsahil li xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' Dios. Laa'ex li saaj sik'omaq li Qaawa'. Laa'in mas nayot'e linch'ool chi rilb'aleb' li saaj naq sa' xk'anjel li Qaawa' wankeb'. K'a'ut b'an naq li saaj anaqwan moko chixjunil ta? Maak'oxla naq li saaj anaqwan a'an raj xk'anjel li Qaawa' nanaq sa' xch'ool, moko nanaq ta sa' xch'ool. Numtajenaq xkawil li wank sa' qab'een laa'o li na'b'ej yuwa'b'ej. Mare junaq laawixqa'al, mare junaq laateelom xjal li b'e. K'a' chik ru nakajukuki chaq? Anaqwan laa'in kama' ninye, yooko chi b'antioxink. Pero mare yooko chi b'antioxink ut li yooko xb'antioxinkil yoo chi kalaak, k'aru yooko aran? Mare laa'o arin yooko chi b'antioxink, pero julaj jalan wanq li yooko xb'antioxinkil xyu'am. Será que li Qaawa' tkoloq re a'an? Ink'a', hermanos. Qak'ehaq li xb'antioxinkil chiru li Dios, pero de verdad. Chi yaal ajwi' naq wanqo rik'in li Qaawa' jo' arin Guatemala, jo' aran los Estados Unidos. Ma nekek'e reetal anaqwan, hermanos, hermanas, junes a'aneb' li saaj yookeb' chi kamk. Ut sa'eb' li po a'in xnume' junes is, junes yal naxyatz' rib'. Será que sa taaweek'a naq tyatz' rib' junaq aawalal aak'ajol? Maa'ani sa nareek'a. Hasta laa'in moko infamilia ta raj, pero naweek'a nab'iqe' li waam. K'a'ut? Dios, k'a'ut k'a'ru xyaalal? K'a'ru aj ik'in? Por eso laa'ex li saaj winq, k'a'ru xyaalal naq nachal li ch'a'ajkilal? Mare rik'in junaq li saaj ixqa'al, mare mas naxik xch'ool rik'in. Wan jun li xwil sa' li sa' li b'ar wi' sa' redes sociales, wan jun li teelom kixnumsi li ixqa'al. Ut naq xnume' li ixqa'al, moko rik'in ta chik li saaj winq xkoho rik'in chik jalan. K'ajo' naq xyaab'ak li winq, k'ajo' naq xyaab'ak. Por eso laa'at alal k'ajolb'ej, k'e chaq laatumin sa' ruq' laamama, a'an laa primer amor. A'an la único amor, la mamá. A'an la chaab'il, la chaab'il maajun wa tatxb'alaq'i, a'an la mamá. A'an li xk'iresin aawe, maak'ul li sachk laa'at li saaj winq. B'aanu usilal sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus, maab'alaq'i aawib', naab'aleb' li ixq neke'xb'on rib'. Anaqwan a' neke'raj neke'taqla chaq xtumin, ut a' li saaj teelom yookeb' chi sachk li xk'a'uxl, neke'ok xpaab'ankil, neke'ok chaq xk'eeb'al li tumin. Ut aran laa'at li saaj winq, naq xatxb'alaq'i li ixq, aran nakak'oxla xkamsinkil aawib', nakak'oxla xsachb'al laayu'am. Ani sa' k'ab'a'? Ka'ajwi' tinye aawe, patz' re li Qaawa' naq tixk'e laana'leb' ut li Dios ink'a' tatxkanab' aajunes. K'e xaplauso li Qaawa' Dios, tenamit li Qaawa'. Hermanos, hermanas, aatinan rik'ineb' laa teelom, laa walal aak'ajol. Laa'in nachot'e linch'ool chirilb'al li tenamit. Ink'a' ka'ajwi' arin Guatemala, sa' chixjunil li ruuchich'och', naab'al li kamk, naab'al b'echal li yo chixk'uli, taaye'q chaq xk'ulunik li Qaawa' Dios, tenamit li Qaawa'. Li Qaawa' Maak'a' chik taab'ayq chaq, yo chi numtaak li maak sa' li ruuchich'och'. Yo chi numtaak li maak, ink'a' chik na'ab'i li raatin li Qaawa' Dios. Maak'a' chik sa' ajl li raatin li Qaawa'. Por eso, hermanos, aajel ru naq laa'at si wank chaq laawalal aran sa' li jalan tenamit. Wiq'ib' aawib' jo' xcha'al aawu sa' xartal li Qaawa' Dios. Aran taawil, hermanos, li Dios tixtuqub' chaq laawalal, us ta raj sa' teléfono, pero li Dios a'an trab'i laatz'aamahom xtenamit li Qaawa'. Maajun wa ninkanab' xpatz'b'al xk'ab'a' lin Dios desde que xe'el linkok'al. Maajun wa ninkanab' xpatz'b'al lin Dios desde que xe'el linkok'al sa' li wochoch. Desde que x'el linsumaatin xinye re li Qaawa' mas tinyal wi' chik inqaawa' chankin re li Dios. Ut anaqwan hermanos, ink'a' xintik'ti'i li Dios yookin xb'aanunkil xk'anjel linyuwa'. Mas sa nokooxsume li Dios naq mas naqayal li qaq'e xtenamit li Qaawa'. Tijonqex, hermanos, tijonqex chirix lee ralal eek'ajol. Si wank chaq jun laakach'in aran, tijon. Ut ch'olob' ajwi' chiru naq taamayejaq chiru li Qaawa'. Mare anchal jalan chik aarik'in naxk'e li xtumin ut li xmayej sa' li rochoch li Qaawa' maak'a'. Ara ut nachal li rahilal, ara ut nachal chixjunil, naraho' li qach'ool rilb'aleb'. Wan xe't'ane' chaq sa' ruujiche', yaab'eb' li na'b'ej. Wan xe't'ane' chaq sa' ruuj ochoch, yaab'eb' li na'b'ej chirix. Por eso ninye aawe, maakanab' li hermano Hugo, hermano pastor. Maakanab' li hermano Dani sa' laatij. Junelik teeyaab'a xk'ab'a' li Dios re naq ink'a' texkanab' li Qaawa'. Anaqwan wanko sa' li b'antioxink, moko chixjunil ta naxb'antioxi xwulajik sa' li jalan tenamit. K'ajo' xchaq'al re ru naq li Qaawa' Dios ink'a' nokooxkanab'. Xe'kole' jo' xb'icha jun li b'ich hermana solista. Saliste llorando de tu casa. X'el sa' li xjunkab'al kiyaab'ak xb'aan naq maajun tnawq re ma twulaq ma ink'a' twulaq. Yal sa' xk'ab'a' li xrahom li Yos naq xwulak li winq li ixq. Anaqwan naab'al li kok'al yookeb' chi yaab'ak. Naq xe'ril li ru li dólares ink'a' chi neke'naq chaq sa' xch'ool li xsumaatin. Naab'al li kok'al yookeb' xk'eeb'al sufrir. Ra li tijok, hermano pastor. Por eso, hermanos, wi ink'a' naqak'e cumplir li xk'anjel li Qaawa', chijultiko'q qe jarub'eb' laj k'anjel naqamoleb' naq neke'xik li qalal qak'ajol. Jo' tayooko rilb'al rik'in li xb'antioxink li hermano Hugo. Waikeb' laj k'anjel jarub'eb' toj b'ar naq nach'il najtil neke'chal chaq. Por eso wi li winq a'an tixkanab' li Qaawa', aran taachalq xjosq'il li Qaawa' Dios. Nachal xjosq'il li Qaawa' jarub' naxpaab' naq li Dios josq' xtenamit li Qaawa'. K'e xaplauso li Qaawa' Dios. Hermanos, k'a'ut naq ninye Laa'in mas naab'al li tenamit xeb'intenq'a sa' li tijok. A la una de la mañana, a las dos de la mañana. Pero anaqwan b'ar wankeb' li winq. Xe'xye we, Hermana María, tenq'ahin sa' li tijok, re naq tinwakles linjunkab'al, te'wisi linkok'al chi ub'ej. Ut anaqwan toj b'ar wan li winq xyehok we a'an. Xkanab'eb' li kok'al yookeb' chi yaab'ak, jalan chik li ixq wan rik'in. B'aanu kwent xtenamit li Qaawa' Dios. B'aanu kwent at ixq li k'aru nakab'aanu. Porque li Dios waran chaq ink'a' nab'ay. Mare ink'a' naseeb'an chaq li Dios, pero waran chaq li kamk a'an li mas naq sa' qach'ool. Li Kristo moko tooruuq ta xb'aluq'ankil. K'e junaq xaplauso li Qaawa' Dios. Li Qaawa' moko tooruuq ta xb'alaq'inkil, a'an naril chixjunil rub'el li ch'och', rub'el li palaw, maak'a' muqmu chiru li Qaawa'. Por eso laa'at, hermanos, hermanas, yal aaq'e sa' xsik'b'al li Qaawa' Dios. Wi wan li tz'eqtaanaak, wi wan li hob'e'k, wi wan xik'ile'k, wi wan chixjunil, pero mach'ina laach'ool, chap aawib' jo' xtoonal li uvas, porque laa'o li ruq' pe'yaal. Pero wi nakakol aawib' rik'in li Qaawa', taakanab' laajunkab'al ut ink'a' us tat-elq. Por eso laa'o pe'yaal li ixq arin Guatemala nank'e xkawil xch'ool hermana Daisy, hermana Elvira. Yalamaq eeq'e xtenq'ankil li pastor sa' li k'anjel. K'ajo' xsahil li ayuunik naq aajunes, k'ajo' xsahil xsik'b'al li Qaawa' sa' li vigilia naq naq aajunes, hermanos, yooqat xyaab'ankil li Dios chi q'eq chi kutan. Ut laj tza taachalq chi xyalb'al aawix ma yaal ta wi' tz'aqal naq kaw aawib' sa' laapaab'aal. Ab'anan naq yooq chi chalk laj tza chi xyalb'al aawix ma ch'ina laach'ool, chap aawib' rik'in li Qaawa'. Porque li Kristo yo'yo li naqaloq'oni. Porque li Kristo yo'yo li naqak'e xloq'al, k'e junaq xsahil xch'ool li Santil Musiq'ej. Matxuwak chiru laj tza, mat-eelelik chiru li maa'us aj winq. Li Dios a'an wan chatenq'ankil. K'a'ut naq ninye aawe naab'al li prueba ninyiib' laa'in? Naab'al li winq li ixq ninyiib' xch'a'ajkilal nintijok rik'in. Ut naq ak xyiib' chaq li Dios a'an nachal laj tza wik'in laa'in chi pleetik. Re rilb'al ma yaal tana naq nintenq'a lix tenamit li Qaawa' Dios. Por eso ninye aawe, nakatink'e animar sa' li wa'leb' a'in malaj nink'e xkawilal aach'ool, yal aaq'e sa' li k'anjel solista, qayalaq qaq'e. Moko raab'ilo ta. Wan nachehok re, laa'in neke'xk'e comentar sa' lin comentario, ta tumin naraj li ixq a'an. Pero li nachehok re a'an moko naxnaw ta ru mayejak xtenamit li Qaawa'. Li na'aatinak chawix moko naxnaw ta ru mayejak. Por eso naxk'e comentar naq yal tumin nakawaj. Laa'in neke'xk'e comentar yatib' naraj ink'a' hermano. Waran qatib' xk'e xmoos Qaawa', na'ajil ajwi' naqakanab' sa' li sek'. Sino que naqara b'an li Dios. Pero ajwi' raj a'an pe'yaal us xaq re li taa'aatinaq, pero tootijoq chirix re naq li Dios taxaq tixjale'q xk'a'uxl ut sa' jun kutan tixpaab' li Qaawa' ut ja'naq taxaq jun chixsaraq'inkil raatin li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios nokooxxok chaq sa' maak. Li Qaawa' Dios nokooxxok toj sa' xchamal ru li maak. Ink'a' nokooxtaw ta raj sa' usilal, sa' kawilal. Li Qaawa' nokooxxok sa' li xnimal ru rahilal xtenamit li Qaawa'. Xqab'i chiru li jun k'amok naq li hermano pastor naraj tootijoq chirix li hermano Hugo. Ninnaw naq chejunilex naru nekexnume' chaq xmoos li Qaawa' Dios. Jun li b'ich nawaj xb'ichankil. Una llaga podrida era mi vida y tirada entre la basura. Tú me levantaste. Ut sa' li maak a'an xoxxok li Qaawa'. Nekexnume' chaq xmoos li Qaawa' Dios, nokotijok chirix li hermano Hugo. Numen chaq hermana Leticia, xwab'i naq eh, Leticia laak'ab'a', maraj ak xatkohat ta ut. Aajel ru naq wanqat arin tootijoq, qak'am sa' tijok laa sum aatin. Eh, aajel ru naq maakanab' li Dios. Chak'e b'an mas laach'ool sa' xk'anjel li Qaawa'. Relik chi yaal naq xqasik' li Dios, maa'ani ta naxyehok re aj tixpaab' li Qaawa', sino que naj xoxb'oq chaq li Qaawa' Dios. Para llegar a Canaán, donde será mi morada. Allá se Teqali cuélatelo, Dios. Que es caminar, que es trabajar la teloma cual. Cuánta jolala cua, las chalitzecan, las chalicualas, las chises trabajar la teloma cual. Arin choko chixpatz'b'al aawe li xtenq'ankil awa'. B'antiox aawe naq nakatnaq sa' xch'ool aateelom awa'. B'antiox aawe. B'antiox aawe xyu'am li xsumaatin awa' tenq'an sa' li xtz'aqilal a Dios tenq'awa'. Teqalatelom, a Dios, hermano pastor, li yo chi k'anjelak awa'. Teq'ajwi' li xsumatin li hermana Isabela, Padre. Teq'ao, alusilal awa', teq'aeba. Teq'a li familia Belis qakwa'. Adios, akwa, chiulak la lokal, chiulak la kwankilal, barkwi kwan la telo makwa. Adios, akwa. Ikata siya at kulakiri berikineb li ke kwang xmanungkil li kakrero akwa. Kole berikin la lokal, kole berikin la kwankilal, papa.